Cultura, Ministru Interiór, Konsellu Asuntus Fulan Outubru, nonu governu konstitusionál, liuhusi Konsellu Ministru sei halo desizaun atu haree fila fali, kontinua suspende ou bele reativa fila fali atividade arte marsiais, tanba ne'e maka fó ona orden ba Komisaun Reguladora Arte Marsiais atu hahú ona preparasaun sira hamutuk ho Ministru Juventude, Desportu, Arte, Kultura, Ministru Interiór, sira hotu ne'ebé maka iha kompeténsia ba asuntus, servisu sira liga ho pás, estabilidade nian, para atu komesa hahú ona preparasaun kuandu iha fulan Outubru, kuandu reativa, sei hahú fila fali atividade kompetisaun silat, desportu silat iha nivel munisípiu, postu administrativu sira mai to'o nasionál. Ne'e rezolusaun maka fó ona ida-ne'e. Arte marsiais sira kuandu reativa atividade kompetisaun silat, liuliu Federasaun Silat Timor-Leste sei prepara. KRAM sei koopera hamutuk ho Federasaun Silat Timor-Leste para atu diskute ona kona-ba oinsá maka atu implementa kompetisaun silat iha nivel postu administrativu mai to'o nasionál.